No, olitokubwatiranira kurosa muno bwemmanyiririga kuruko Joshua Auta iritirana nchenkruko Vincent Onyancha. Oyo okuligie kuruko kyobo msiya kurwase wodi ya Kyogoro manyikantibuna Walter Muchache ni gobonate birebuna kirago chikosoa asense moyo burayi igago chikonyora abantu bali nomo chando ane abagotuna boigona balema aisego chiro unumwe msiya bwe wodi yo omulikito Josephat Amisi ni gekirana nseme yonna gotwaliganira roboti rokubwatia abantu bamenyete no balemanigo bali no gosemeria ngamba chikosoa sebirogo asobo choli buli bose chitaliki kenda cyumutinyo gatano gatatu omwaka oyo okwana ya Walter Muchache oyo kubuli kirugo kyobo MCA ase wodi ya Kyogoro imeye constituency nyalibali cha Chekisi County nigatebire kirenga kiaye ekeneno gosegeta abantu babwato bolema kwenyorera amabaga ase serikali yaye rero nabwate abantu bali babwato bolema ase wodi ya Kyogoro ward abagaka abange abangina abana yo babwate obolema nande bamenyata seme chando bale nyumba batali koinyoro nabarayi yagera narangiri omukutano monene bwa bale mavu bonsi bache egera tukwane mechando bagwetera Walter nigatebire nachiko bakonya konyora chikadi chia social welfare ase bali batali likia nabo igo bali batali konyora chingelia achiabo bale mavu aba barona ali chikadi chia disability nabaire nabande batabwati naira malietabo kwandande kubanga buna bakonyora chikadi icho abale mavu avutu akwane na barabo nande nabatebire ase serikali yane ngochi go form yo bo MCA Kyogoro ward kero baranchore tare 9 abale mavu abanimba inyore nande ase Kyogoro ward nimbwateri tukongoro ka siku ya wale mavu na butobwata tokugenda so services bakabalika nande bakabasera nagoteba mbayo nande chikati mbatoete chichore map mbaga toire chibesa lakini omweli bono mbali gotoa emyakene ya elije ntanya konya chibesa engwana ya Walter nigo yasirirwe n'abantu abaiga babwate obolema koro kujose muntabonjiri ko oronyo mwisimingo ya mumanyite kuya muno keko yaro tutambwiro n'abale mabu kutoinyora ntwanya konyora mwisimingo ndi kwensi ogotoinyora ng'abale mabu mbali koro kubena nyako lenge ncheno mole mabu ningwate kyobeke koro kunyaguta disabled self help eto achaga asogusira omorayo ito egera chiko turwanira abale mabu engaki entambe twaburiwo omuntu guturwanira ensesemo y'abale mabu lakini rero twacha komochora bene egera chiko turwanira ekiagere ebi chibesa chitu chi county chikulebu n'abantu bali buya Korwandizi TV elietheriane Josephat Amisi Mbiyamuno mulikito Josephat Amisi asorobochorwa